Maikanem Abilin. Tinapalabas napan dagiti pasurot da Doña Anita iti kalapaw nila kay Santos. Kabirbiruken da daansong ken ami. Ngem di da nakita dagitoy gaputa nakapanaw dan ket napandan iti kuta da. Di damot nakita ni Lando gaputa rimwar da itoy iti tawa ti kalapaw. Iti sabali a bangir nagtignay meten da Bart tapno serken da ti mansyon da Don Rodrigo tapno agtakaw da. Nadlaw ni Ella ti kaadda dagiti agpangpanggep iti dakes. Isu nga inalarmana dagiti gwardya ken ti agasawa a Rodrigo ken Carlota. Immuli ti may sakadwa ni Bart iti bakod ti mansyon ket pinaltugan ni Ella. Itagagayem adtoy ti tuloy ti nobela tayo ana Paul 1. Maikanem Abilin. Niko. Agawan nyo kakatwa. Tulungan nyo ni Ato. Tapumano tayong ditoy. Delikado. Darasin nyo kakatwa. Agpaliw kayo na imbag da kayo agwardya. Ang mga noad dapat iti kumalay at iti pader. Nasiglat ni Ella Rodrigo. Pinaltugan na ti lalaki akim malay at iti pader. Wen Carlota. Sino nga tadagita at tao? Apay adakas ti panggap da. Anya ti aramidan da. Takawan da tayo, wano patayan da tayo. At da amin ditan. Sir, Madam. Ella. Awan dan, pimanaw dan. Nakitak babaan iti largabista a pimanaw dan. Nalabit nga dalugan da. Kat imparking da iti saan unay nga adayo. Ella, napaltugam ti maysa. Wen, ma'am. Imuli iti pader. Iso a pinaltugak. Agpaay kumaday di abalaag kadakwada. Kat di dan ulitan ti panggap da adakas. Lupay kasta. Saan tayo basta agtaliklatan? Agsagana tayo. Tamang ano sobyan da tayo inton madamdama. Wen, sir. Agsubliak iti akin nga to apaset ti mansyon. Kat agpaliiwak. Kasano ni Ato, boss? Nagasugat na. Ipan tayo pa iti ospital. Sakbay nga agsubli tayo iti mansyon. Sige, boss. Sayang. Saan tayo nagbaligi? Ngam sana mabalin ang mapay tayo. Iti may kaduagon daway. Wan! Tas ka nagbaligi niyo. O anya, Bart. Kumusta? Amo ka nagbaligi kayo. Kwa, madam. Mala, mutuyan ti tinakawiyo. Ayan na nga ya. Awan, madam. Anya. Awan? Saan kami nagbaligi, madam? Anya. Nagpuyatak anang uray kada kayo. Ita, ibaga di kay nagbaligi? Saan kami nagbaligi, madam? Kinapudno na. Napaltugan pa ni Ato. Kat impan mi to ospital. Sakbay nagsubli kami dito'y mansyon. Anya. Jablo kayo! Di kayo kumagpungtot, madam. Tasan analaka ti paparamid yun. No da kayo tinapa ni Jai, sigurado nga agsanod kayo matlang. Ngamin, at dagwardyada. Uray awan nakita mi at tao. Nasiputan dati kakalayat ni Ato iti pader, kat pinaltugan da. Anya, kunakman no nalaing kayo! Kas itinakon madam. Sana nalakati paparamid yun. Gaputaadon sa tigwardya, iti dayjay a mansyon. Dagiti awanan utak! Peste! Di ka nagpungto takasta. Tamawatak da Bart. Ninti pa kas da awak. At damat itan gwardyada. Imbis ngawan mati amok a gwardyada. Oray pay! Di da pa'y lapinatay amin nga adda iti mansyon! Anya. Among ka diti sasawam anita. Apay, saan ka di analakaday tangaramiden da kuma? Apay, nalakaya te kasta.
Awan atalaga ti amom. Nita. Alah, sa nabalin. Iti sumaruno. Rumbang magbaligitan. Anya ti kayat mo asawan, Ella? Ibagak da ito'y kada kayo, sir. At agpang panggap iti dakas dito'y mansyon. Kinapudno na. Adda idi imay nagsiim dito'y mansyon. Nakitak mo't laday ta. Babaan ti larga bista. Apay at di mo yung bagbagag kanyak? Ay, kwa sir. Naibagak idin ka ni Ma'am Carlota. Iso nga ron nga insingasing ko, amadaan ko iti gwardya da ito'y mansyon. Anya? Sir, anya ti amo tayo. Amang ano kaya datakawan to'y mansyon. Nangro nakat amo ti tao abak nang kayo. Ha? Iso anaskan ti panaganad, sir. Naskan amabilin anaimbag dagiti gwardya. Wen, nabilin ko matidan. Kat no kasapulan amang nayo nakitigwardya ditoy. Aramidag. Nasaysayat pa no kasta, sir. Ay, ado, tirinoker ita panawan. Wen, sir. Sige mapanak pa iti silid ko, sir. Iridap ko kumabasit. Kasayaatan, Ella. Awan turog mo. O sige, mapankalatan. Nakabuneti ti lalaki a pinaltugak. Kaya't asawan day ta. Nakabuneti da. Ta syempre, di da kaya't ang makita ti rupa da. Ang anya a talaga ti panggap da. Siyak nga ta ti gagara da. Wenno, umay da agtakaw. Amok. Dagiti tao dadon niya Anita dagitay. Awan sa bali nga atapak, no di isuda. Gaputa isuda laang ti makaitured nga agaramid iti dakas. Agpampanunot Rodrigo. Taapay nga adda tao nga agpangpanggap iti dakas ito'y mansyon. Anya ti gagarada. Agtakaw nga ta, wano ni Ella. Ah, ni Ella? Ibagak da ito'y, Rodrigo. Ngampang nga asim, tagkalma ka lang. Kan saan ta nga isagmak ni Ella? Anya ti kayat mo asawan? Iso nga insingasing ni Ella ti gwardya dito'y mansyon. Gaputa iti na minsan. Nakita na ti may sa atao da Simon iti ruwarti kay. Anya? Iti anya agapo nga adda dito'y ti tao ni Simon. Babaan ti larkabista. Nakita ni Ella akadwa ni Doña Anita daychay alalaki. Kat kasla imbay da ka no nagsiim. Iti anya agapo nga umay dagsiim. Mabalin ani Ella ti gagarada. Ngamno kasta bilang. Asino tinakaamwanda ani Ella kat adda dito'y mansyon. Anya? Kasaritak ni Ella, may papan iti daytoy abanag. Kasarita ka may papan iti nakunan ni Carlota kanya. Sir? Apay akagurada ka. Kan anya tinadagsen ang nagbasulam kadakwada. Sige, sir. Isalaysay ko kada kayo. Kasta ti makagapu, sir. No apay akaguranak ni Doña Anita. Dayta ka dilang tigapuna. Akayat na ka ngay papatay no bilang. Narungsot ni Doña Anita. Asino man namang pasakit kan kwa na. Dangran na. Umanay daytan na panggapwa namang pataykan ka. Una yan. Kan, amangan no saan laaday tati panggap na, Sir Rodrigo. Amangan no adda panggap da pa'y nga agtakaw. Amo nga ta ni Simon ti kastoy a plano da. Jak masungbatan day ta, sir. Ngam ti makunak. Dakas da atat tao.
nangruna ni Doña Anita. Anyan na kinadakes da. No oray siyak agayam da. Kat pagaramidan da iti dakes no bilang. Wen sir, kasta ti kinadakas da. Sige, agpaliiw tayo laeng, Ela. Sa bagay, naikamang kon iti pulisya da ito napasamak dito mansyon. Baliwan nyo a planwan. Ti panang serekyo iti mansyon da Carlota. Planwan nyo anaimbag. Wan, madam. Masapul nga agbaligi kayo. Iti kasta. Umado ti kwarta tayo. Wan, madam. Diyak kayat nga artapan nakday jay a Carlota. Nalastog day jay a babae. Iso anas ken nga agbaligi kayo. Wan, madam. Planuan mi anaimbag ti amin. Tinasaya at Barta. Umay ka. Mapanta iti hardin. Agpaalak iti arak ta uminom ta. Agsango ta. Wan, madam. Uminom ta iti arak. Kabayatan ti panagsarsarita ta. Sikamot kaya, Ma'am Rina. Ala, sumar ka. Pastrek mo ti kabalyom. Agyaman nak mangkungan. Mang Rene ko na kuman. Nagsampit adenggan, Ma'am Rina. Ma'am, bayamon ti kabalyom ta. Siya kon ti mangipan iti kwadra. Agyaman na. Mang Rene, ni mama, ayan na. Nakita ka nagturong da dit hardin, ma'am. Duwada ka ni Boss Bart. Sige, mapanak ijay. Sige, ma'am. Siya kon ti makamoy ti kabalyom. Naimas da ito yung arak, madam. One part. Talaga naimas. Dahito ti paborito nga arak. Madam. No agbaligi tayo iti panggap tayo iti mansyon da Rodrigo. At dapay nakita ka sa bali asar kami. Nagpinta sa balay. One, makamo ka, Bart. Awan tinasken a pagparikutan tayo no bilang. Gaputan ni Simon ti Mayor iti dayti nga ili. Kat no may papanmot ka dagiti pan nakapag iti lintag. Sana parikot dayta. Gaputa agtamad daitan kan ni Simon. Mama, Mang Bart. Madam, nangag na sa timbagam. Naragsak kayo, Apay, anya ti pakaragsakan nyo? Iha, ada kamot gaya ma. Di ka pa'y nagpadlaw mat ngay masitag. Mama, anya ti pakaragsakan nyo adwa dito'y hardin? Anya ti pagsarsaritaan nyo? Awad iha. Agsang-sango kami laeng nga gininom. Anya? Apay nga isupay ti kasango yo, mama. Apay asaan ani papa? Adda ka di kayat asawan ti panagsango yo adwa, mama? Awan iha. Ma'am Rina, nabayagan na kasto iti aramidan mi. Amok ni senyora, isong agtong palak iti kayat na. Imbaga na nga ginom kami dito hardin, iso a pinagustuhan. Kasta nga agpaiso iha. Awan ti sabali aka ipapanan daytoy. Iso di mo ikan iti sabali aka ipapanan. Kasta ka di, mama? Nakaumay ka man diti mansyon. Adda ka di masapul mo iha. Umay kayo sa rungkaran, mama? No kasta, agtugaw ka nga rod. Mala, agtugaw ka. Danggayan na kami ka ni Bart. Saan ako nga gininom, mama? Tumimtim ka labasit, iha. Mala, makisango kan kada kami. Masya na kaniami mga ansong. Talaga agdakas day jatongan. Wenlando, agsangsangit ni Ami a pinanawak iti kota. Kaya't nanti agibales.
Ngem kinunak nga ginanapay. Gaputa planuan tayo pa iti amin. Sakbay amang iwayat tayo iti addang. Uwan mga ansong. Saan pa nga ita? Dumteng tumatlaing day tagon daway. Ay, nakaluto ako. Magantayaw ng saw. Tata Santos. Ay, mapit lang. Tay, nakmanggaw. Tay, kundi daw. Marigatan nilang daw ang mapaniti kusina. Tulungan kan, Tata Santos. Patayon ka, demonyo! Patayon ka! Demonyo ka! Demonyo! Gustong na dami. Itamutan po unti sa bati pag ipapapasam. Umaykan. Inka gidanan. Nanayunan ng tigwardya diti mansyon, Carlota. 5 tigwardya tayo. Nasaya at mat. Ang nervyusak, Rodrigo. Di kagdanag, Carlota. Saan damot basta makastrag iti mansyon? Uray pa ay. 5 tigwardya to'y mansyon. Kat aramidin dati amin nakabaylanda. Tapno magwardyaan ti mansyon. No kumaadda dito'y ni Victor. Saan ako mga agdandanag akastoy? Anya? Nalagip mo manen ni Victor. Talaga, Rodrigo. No kumata sumardangan iti kinasultado na. Tagyan lahangan dito'y mansyon. At umat ti mabalin na apanggadan no kayat na. Aday jay rancho. Iti asyenda. Kandag iti negosyom adatuma. Alala. Saan na dahi tati panunutan pa'y? Basta ti makunak, saan kayo pa'y laeng akanayo na rumwar? Agyan kayo latan iti mansyon. Noda kasapulan nyo iti kusina. Mangayab kayo iti taga-asyenda, tayo sodan ti baon tayo ang magkitsyenda. Tanyatan mo tayo. Ang mga no at damot mang sipsipot iti garaw tayo. Juan Rodrigo, noan niya ti bakam, iso ti masuro. Madam Anita, adan nalagip ko, iso nga masidagak. Anyo dayta, Tiago. Ito lang amin ang nalagip ko, madam. Anyo dayta, ibagamon. Yay, panagpaliw tayo iti mansyon, sarkan may kama. Adan nakita ka babae iti ruwarte kay nakaigam iti walis. Kat nakigtutak iti daydi akong taway. Taapay? Amom ka daing, no asino tay babae ang nakita, madam? Asino? Ni Ella. Anya? Ni Ella? Uy, madam, iso, sana ka nagpidap. Ni Ella tay nakita kide. Ngam, agsitawak, taping agdayjay. No kasta. Ijay ita, ti ayan na. Apa nga katawa kayo, madam? Double purpose, Tiago. Anya ti katyosawan, madam? Sarkan nyo ti mansyon nga ayan na. Kalpasan na. Patayin nyo matkanday jay nga Ella! Ibagak ti amin nga amok, maipapan kada Senyor Simon, kan Doña Anita. Ma'am, sir. Anya dayta, Ella? Sige, Ella. Ibagam amin ti amom may papan kadakwada. Kayat ko ang mangagtayta. Nabayagak ang nagsirserbi iti mansyon da. Iso nga ado ti amok a kinadakas da. Ngam. Sige. Ituloy mo, Ella. Ngam sapay ko ma. Tadiyo ibaga apad padaksak laida.
Sige, Ella. Kaya't ko ang manghag ti bagam. Adon ti pinatpatay da. Adon ti pinatay da. Panggap iti daga. Anya? Ella, anya ti kayat mo asawan? Sir, ma'am, limawa ti dagada. Gaputa inag-agaw da ti dadduma. Kat pumatay da pay. Tapno matagikwada laeng ti daga. Anya? Patyan nga ta ni Rodrigo, timbaga ni Ella. Gagayem, di uliway na dinggen, tituloy tinobela tayo na pauluan. Maikanem, Abilin! Nobela ni Virgie Paglay, direksyon, Jun Ributaso. Technical kan musical scoring, John Ligligen. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ng istasyon. Maikanem, Abilin!